Mi nombre es Anderson Steven Huete Méndez y bueno, en este video es para mostrar la prueba de lo que es el trabajo realizado en casa del embobinado de un estator de una licuadora. Entonces aquí ya llevo 3 vueltas. Bueno, esta ya es la segunda parte, o sea, de la otra parte del estator. Entonces, igual lo mismo, contar 140 vueltas y ahorita dejar dos cablecitos que aquí serían la de las terminales hacia la placa y hacia fuente de alimentación y una de los carbones.